Wydawały mi się takie rzeczy, które nie istniały, tak? Że, no podam przykłady, że wszyscy są wrogo do mnie nastawieni, że spiskują, nawet moi bliscy, którzy znają mnie tyle lat, rodziny. Wydawało mi się, że moi rodzice to są szpiedy sowieccy i że są wrogo do mnie nastawieni. Czułem się osaczony, zagrożony. Drzwi są bez klamek, są pozamykane. No i trafiłem na to dzieło i się załamałem po prostu. Nic mi się nie chciało, leżałem cały czas w łóżku, nie miałem ochoty na nic, wstawałem tylko, żeby wziąć leki i coś zjeść. Ja jak wyszedłem ze szpitala, od razu stwierdziłem, że będę chciał zdawać maturę za rok i iść na studia, na które sobie wybrałem, mianowicie te, co skończyłem, czyli inżynierii środowiska na Politechnice Warszawskiej. No i za rok zdałem maturę, dostałem się na te studia, które chciałem. Mitem jest to, że te leki psychotropowe, oprócz tych uspokajających, że one uzależniają, że zmieniają osobowość. To taki właśnie jeden lekarz podał przykład. No kawa, tak, czy herbata jest też substancją psychoaktywną, ale czy zmienia naszą osobowość? Tak? Chcę mieć dwie prace, tak? Pracę w fundacji i w przyszłości pracę jako programista. Tak, byłem w paru związkach, w jednym nawet 7,5 roku. Ale to wszystko nie wyszło i no jest to problem, bo nawet byłem w związku z jedną osobą z taką samą diagnozą jak ja. No mam zamiar dalej jakoś próbować, żeby być w związku z jakąś kobietą. Dzień dobry, mam przyjemność gościć u Macieja Olbrysza w Warszawie, Fundacji F. Maciek, czy mógłbyś się króciutko przedstawić i troszkę opowiedzieć o fundacji, czym ona się zajmuje? No, nazywam się Maciej Olbrysz, jestem osobą z diagnozą schizofrenii paranoidalnej. No i jestem też pracownikiem fundacji. A fundacja mianowicie zajmuje się, tak można powiedzieć, w 3 aspektach głównych, czyli edukacji. Przeprowadzamy warsztaty, edukujemy społeczeństwo. Systemowo, czyli też pilnujemy rządzących, tak, też staramy się wyrzeć naciski, jeśli chodzi o zachowanie reformy zdrowia psychicznego. No i trzeci aspekt to taki pomocowy, tak? Na przykład mamy poradnię asystentów zdrowienia, w którym tutaj ci asystenci pomagają innym osobom po kryzysie psychicznym czy rodzinom takich osób. Asystent zdrowienia jest to osoba, która sama przeżyła kryzys, została przygotowana, bo przeszła kurs do pomagania innym. Kiedy powstała fundacja? Fundacja powstała w 2011 roku. Była założona przez 2 psychiatrów i 1 psychoterapeuty. No i tutaj założycielką jest nasza pani doktor Joanna i pan prezes Jurek. A jaką ty funkcję tutaj pełnisz w fundacji? No ja jestem tutaj w fundacji pracownikiem od 4 lat. Wcześniej, bodajże od 2019 roku, miesiąca lutego byłem edukatorem, czyli tak jakby takim wolontariuszem. No a później mnie zatrudniono i od 4 lat pracuję w fundacji. Wykształcenie mam wyższe, czyli skończyłem studia, kierunek inżynierii środowiska. Właściwie to nigdy nie pracowałem w zawodzie. Jeszcze skończyłem podyplomowe studia w Głównej Szkole Handlowej, zarządzanie sprzedażą. No i tak. I do czego ja zmierzam, pytając ciebie o to? Masz wyższe wykształcenia, dalej się uczysz,
a jesteś, przypomnijmy, chory na bardzo ciężką chorobę. Rozmawiałem z tobą jakiś czas temu i powiedziałeś, że zgodziłeś się udzielić tego wywiadu, żeby pomóc chociażby jednej osobie, to już będzie sukces, bo diagnoza choroby to nie jest koniec życia. I w tej chwili przejdziemy, opowiesz nam o swojej chorobie, jak to zdiagnozowano u ciebie, jak sobie z tym radziłeś, całą historię, ile możesz powiedzieć, tyle powiesz i myślę, że to będzie bardzo interesujące. Maciek, powiedz, kiedy pierwszy raz zauważyłeś, że coś się dzieje z tobą nie tak? To znaczy pierwszy raz zachorowałem, bo wtedy akurat tego nie wiedziałem, nie miałem świadomości, że choruję. To pierwsze takie zachorowanie było w wieku 16 lat. Ja byłem wtedy w drugiej klasie liceum. No i zaczęło się to od tego, że przed klasówką z historii ja nie mogłem po prostu się nauczyć. Nie mogłem zapamiętać materiału, nie mogłem się skoncentrować. No i miały być 2 oceny z tej klasówki, dostałem 2 oceny niezaliczające. No i to były takie pierwsze objawy, tylko że ja nie wiedziałem wtedy, że zaczynam chorować. Później po jakimś czasie miałem też nieprzespaną noc. Teraz wiem, że wtedy już miałem psychozę, czyli stan chorobowy. No i to też jakoś się tak rozwijało i apogeum przyszło w zimę. Ja chodziłem po szkole wykrzykując dziwne treści. Widać ewentualnie było, że coś się ze mną dzieje. Na szczęście byłem z kuzynem w klasie, który zadzwonił do mojego ojca i po prostu powiedział, że ja się dziwnie zachowuję. Ojciec przyjechał, zabrał mnie ze szkoły. Pojechaliśmy do znajomego lekarza. Po rozmowie z tym lekarzem on stwierdził, że muszę iść do lekarza psychiatry. No i to były takie pierwsze uderzenie, taka pierwsza trauma, że ja muszę iść do lekarza psychiatry, że w cudzysłowie jestem wariatem i muszę się leczyć. Natomiast zgodziłem się pojechać z ojcem. Pojechaliśmy do takiej pani doktor, która w obecnym czasie była ordynatorem oddziału dzieci i młodzieży w Instytucie Psychiatrii i Neurologii na Sobieskiego. No i ona mnie przebadała, no i stwierdziła, że będę musiał brać leki psychotropowe. Ja się zapytałem, jak długo. Ona powiedziała, że przynajmniej parę miesięcy. No a zrobiło się ponad 25 lat i zarówno obecny lekarz, jak i poprzedni lekarz psychiatra zgodnie, mimo że nie znali swoich opinii, powiedzieli, jak ich o to zapytałem, że raczej do końca życia będę musiał brać przynajmniej lek główny przeciwpsychotyczny. Czy to jest lek główny, który no, po prostu powoduje, że jestem w stanie funkcjonować i zabezpiecza mnie. A to dlatego, że u mnie stany zapalne choroby zaczynają się od relacji ludzkich, no a tego nie da się uniknąć. To jeszcze chciałem dodać, że oprócz tej diagnozy schizofrenii paranoidalnej, no mam też drugą diagnozę, no zaburzenia osobowości paranoiczne, z czym mierzę się na co dzień, co często jest później takim punktem zapalnym schizofrenii, jeżeli zachoruję. Wracając do historii, już nie wróciłem do szkoły, to było jakoś mniej więcej 2 tygodnie przed feriami. Nie trafiłem do szpitala, też pani doktor nie wystawiłem jakiejś diagnozy, no bo za pierwszym razem się nie stawia diagnozy, miałem tylko wpisany epizod psychotyczny. No i wróciłem po feriach do szkoły i wróciłem tak jakby nigdy się nic nie stało, bo ja po prostu się wstydziłem swojego zachowania w psychozie i chciałem o tym zapomnieć, wymazać to z pamięci i no tak jakby się nic nie stało. Wiem, że koleżanki i koledzy zapytali mnie tylko, czy wszystko ok. Ja powiedziałem, że tak.
No bo to zachowanie, tego nie chciałem pamiętać, bo to zachowanie było kompromitujące dla mnie. No i wróciłem do szkoły, zacząłem się uczyć, no ale zaczęły się pierwsze problemy. Problemy z pamięcią, z zapamiętywaniem materiału. Też efekt uboczny działania leków, czyli senność. Ja rano po prostu bardzo mi się chciało spać. Piłem dużo kawy, coli, ale to tak średnio pomagało. Spałem na ławkach, na lekcjach. Jak nauczyciele mnie wywoływali do tablicy, to po prostu byłem nieprzytomny. No ale udawało mi się jakoś przejść z klasy do klasy. No i w 4. klasie liceum to jest wtedy egzamin maturalny. To jest ostatnia klasa przed pójściem na studia. I taki egzamin maturalny to jest taki końcowy egzamin ze szkoły licealnej. No i to ten kryzys był też w zimę. Tutaj wszyscy już widzieli, że choruję. No i było leczenie. W pewnym momencie powiedziałam ojcu, że nie chcę iść do szkoły. On już wiedział, że choruję i powiedział, że nie muszę iść. Natomiast w tej psychozie ja poszedłem do szkoły. No i pamiętam, że bardzo źle tam czułem się osaczony, zagrożony, że wszyscy są wrogo do mnie nastawieni. Poszedłem na lekcję, to na przykład była taka sytuacja, że na lekcji z języka polskiego, no bo już wszyscy wiedzieli, że ja przyjdę, bo z kuzynem byłem w klasie. No to była taka jedna ławka tylko na samym przedzie, pusta, ja tam usiadłem, ale czułem się okropnie, czułem się, że wszyscy mnie obserwują, że są skupieni na mnie. Później poszedłem na lekcję języka angielskiego, to na przykład kolega siedział sam i chciałem usiąść z nim w ławce, to powiedział, że nie siadał z nim, bo nie będzie mógł się skupić, tak? No, ludzie się mnie obawiali, tak? No, byłem dosyć pobudzony. No ale później przestałem chodzić do szkoły w tej klasie 4. licealnej w 2000 roku. No i tutaj domowe leczenie, nie pamiętam ile trwało, ale mniej więcej miesiąc, 2 jakoś tak. Nie przynosiło efektu. Ta pani doktor właśnie, do której pierwszy raz poszedłem, bo byłem później jej pacjentem przez ten okres, no stwierdziła, że ja muszę iść do szpitala psychiatrycznego. No i tutaj była taka druga trauma, że jestem w szpitalu psychiatrycznym, bo trafiłem do szpitala mojego rejonowego w Instytucie Psychiatrii i Neurologii na Sobieskiego. Miałem wtedy 18 lat. Trafiłem na oddział ostry, zamknięty dla dorosłych. To jest taki oddział, gdzie po prostu wyjścia są tylko dla chorych, którzy są już podleczeni no i można dać im takie wyjście wolne, natomiast ci, co są w ostrym stanie, no nie mogą wyjść z tego oddziału, nawet na korytarz. Drzwi są bez klamek, są pozamykane. No i trafiłem na ten oddział i się załamałem po prostu. Nic mi się nie chciało, leżałem cały czas w łóżku, nie miałem ochoty na nic, wstawałem tylko, żeby wziąć leki i coś zjeść. No i ciągle miałem zmieniane leki, zmienianych lekarzy. Z tego, co mi powiedział ojciec, na początku lekarze powiedzieli ojcu, że oni mają dobre leki, że mnie z tego wyciągną, natomiast był problem, bo ja cały czas leżałem w łóżku i byłem załamany no i tylko podstawowe rzeczy wykonywałem, a tak to tylko leżałem. Pobyt w szpitalu był okropny, pewnie dlatego, że to był mój pierwszy pobyt. Też zdarzyło się, że podczas tych urojeń to nie jadłem, nawet chyba 4-3 dni, już nie pamiętam ile,
bo miałem jedno z urojeń, że nie mogę jeść. Już nie pamiętam dokładnie jakie, ale było coś z tym związane. W końcu dali mi kroplówkę. No ale tutaj pod opiekę wziął mnie ordynator i mniej więcej po 3 miesiącach wyszedłem ze szpitala. To był miesiąc chyba czerwiec. Było spotkanie pomaturalne z moją klasą. Moi koledzy i koleżanki pozdawali matury. Ja jak wyszedłem ze szpitala od razu stwierdziłem, że będę chciał zdawać maturę za rok i iść na studia, na które sobie wybrałem, mianowicie te, co skończyłem, czyli inżyniery środowiska na Politechnice Warszawskiej. No i za rok zdałem maturę, dostałem się na te studia, które chciałem, no, tylko że w tym właśnie 2000 roku w klasie maturalnej, kiedy zachorowałem, dostałem inny lek niż wcześniej brałem, przeciwpsychotyczny. I on jeszcze bardziej powodował senność. On w ogóle ścinał mnie z nóg totalnie rano. Ja rano byłem nieprzytomny i to na studiach uczenie się wyglądało w ten sposób, że no ja po prostu też przysypiałem, nie mogłem się skoncentrować na uważaniu, na uczeniu się. Więc kserowałem sobie notatki od koleżanek i kolegów. Wracałem do domu, bo ja się tak gdzieś wybudzałem koło godziny 14 tak naprawdę. Wracałem do domu po zajęciach na studiach, bo to były studia dzienne, godzinę snu, no i się uczyłem dalej. Nie byłem może wyspany, ale mogłem na tyle, było to możliwe, żebym się uczył. No i w 2007 roku moja babcia stwierdziła, że to nie może tak być, że ja nie funkcjonuję rano. No i zmieniliśmy tego lekarza na innego lekarza. I to było mniej więcej w miesiącu kwietniu chyba, już nie pamiętam dokładnie, bo to było w 2007 roku. No i on się zgodził na zmianę leku, natomiast poinformował mnie, że mogę zachorować przy tej zmianie tego leku głównego. Natomiast ja się tym nie przejąłem, przyjąłem to jakoś lekko. No i na początku było wszystko w porządku, nawet byłem zadziwiony, że tak mniej się stresuję w ogóle wszystkim. I nawet myślałem, że już nigdy nie trafię do szpitala. No ale ja się też bałem nowych rzeczy, wywoływały one u mnie ogromny lęk i stres. No i jak poszedłem do pierwszej mojej pracy, przed którą nawet przed pójściem, to dosłownie no, z lęku i stresu się trząsłem. No i wpadłem w gigantyczną psychozę i trafiłem do szpitala, też na Sobieskiego, w instytucie. Tutaj już nie byłem załamany, byłem oswojony ze swoją chorobą i mimo, że psychoza była tak duża, że musiano mi podać takie dawki leków, żeby zbić tą psychozę. A wytłumacz może, co to jest ta psychoza dla widzów? Psychoza to jest to stan chorobowy, kiedy chory źle interpretuje rzeczywistość. Ma urojenia, po prostu, no mogę tak? Powiedz to na swoim przypadku, co to by się działo konkretnie? Co mi się działo? No wydawały mi się takie rzeczy, które nie istniały, tak? Że, no podam przykłady, że wszyscy są wrogo do mnie nastawieni, że spiskują, nawet moi bliscy, którzy znają mnie tyle lat, rodziny. Wydawało mi się, że moi rodzice to są szpiedzy sowieccy i że są wrogo do mnie nastawieni. Czułem się osaczony, zagrożony. Na przykład mogę podać, że zanim trafiłem do szpitala, już byłem w psychozie, no to jak chodziłem ulicą, to wydawało mi się, że dostaję pewne informacje, znaki, na przykład jak jechał samochód za Elką, to taki znak, że jako agent specjalny mam się uczyć. Tak to zinterpretowałem, ten napis za Elką, że to idzie nauka jazdy samochodem. Właśnie takie, że billboardy są skierowane specjalnie do mnie, przekazują mi informacje,
Jest to po prostu w skrócie można powiedzieć błędne postrzeganie rzeczywistości. Znaczy widzimy prawdziwe rzeczy, chociaż też są urojenia, omamy wzrokowe, że widzimy coś, czego nie ma. Natomiast one są bardzo rzadko. Natomiast ja też miałem omamy słuchowe, czyli głosy w głowie. Tak jakbym miał osoby w głowie, które do mnie mówią, którym mogę zadawać pytania i z nimi rozmawiać, one mi odpowiadają na pytania. To też jest objaw choroby. Nie wszyscy chorzy mają głosy, ale niektórzy tak, niektórzy nawet w stanie remisji. Remisja to jest stan względnego zdrowia, kiedy nie ma objawów i normalnie funkcjonujemy, bo tak to wygląda, że normalnie na co dzień funkcjonujemy, pracujemy, mamy swoje pasje. Jeszcze jakie objawy? No, na przykład, że wydawało mi się, że mam w domu w lampach kamery, że jestem obserwowany. To takie właśnie urojenie prześladowcze też miałem. Miałem coś takiego, że jestem namierzany przez komórkę i pamiętam, że jak wychodziłem z domu, to chyba 7 razy wychodziłem, bo raz mi głosy mówiły, żeby zostawić tą komórkę, bo jestem namierzany przez tą komórkę z satelity. I zostawiałem, później mówili, żebym wziął, bo się może przydać i tak wracałem, chodziłem, zostawiałem. W końcu matka powiedziała, żebym wziął komórkę, tak? No bo rodzina już wiedziała, że choruję i chcieli mieć, jakby coś się stało, żeby mieć kontakt ze mną. No wracając do historii, no tak jak byłem w tym szpitalu w 2007 roku, to pomimo, że ta psychoza była 10 razy większa niż w klasie maturalnej w 2000 roku, no to ja w tym szpitalu w sumie byłem tylko 2 miesiące, co jak na tak ostrą psychozę, gdzie ja 2 pierwszych tygodni nie pamiętam. Też nie mam pretensji do lekarzy, że oni mi podali takie dawki leków, no bo taka była psychoza i tak trzeba było zadziałać, żeby ją zbić. No i po 2 miesiącach pani doktor, moja prowadząca, powiedziała, że już może mnie wypisać. Natomiast rodzina chciała, żebym jeszcze poszedł na lżejszy oddział, taki oddział otwarty, to było na F9. Ten oddział wtedy był oddziałem otwartym, takim lżejszym, gdzie są lżejsze przypadki, już ludzie trochę podleżeni, ludzie, którzy przychodzili w lżejszych przypadkach, ludzie, którzy chcieli na przykład zrobić zmianę leku w szpitalu. To był oddział taki, że w ciągu dnia pacjenci mogli spokojnie wychodzić. Natomiast oddział był zamykany tylko o 22 na noc. A rodzina chciała, żebym tam kogoś poznał, ponieważ 16 lat byłem samotnikiem, nie miałem znajomych i nie miałem właściwie... A może coś o związkach? Jak już doszliśmy do tego, że byłeś samotnikiem. Jakieś miałeś związki? No to, czy... Tak, byłem w paru związkach, w jednym nawet 7,5 roku. Ale to wszystko nie wyszło i no jest to problem, bo nawet byłem w związku z jedną osobą z taką samą diagnozą jak ja, ale chyba mój ciężar moich doświadczeń no bo ja na co dzień się borykam właśnie z tym zaburzeniem osobowości paranoicznym i to jak się źle czuję, jak mówiłem, to chyba było nie do udźwignięcia mój ciężar moich problemów i też to nie wyszło. Natomiast mam zamiar dalej jakoś próbować, żeby być w związku z jakąś kobietą. Wiem, że chyba dzieci już nie będę mógł mieć z racji wieku, bo mam 43 lata. Aczkolwiek nie wiadomo, no ale wątpię w to, szczerze mówiąc. I no tak, i tak to wygląda. Ale no, jako osoba po kryzysie byłem w związkach, tak, paru, także jest to możliwe. To nie jest tak, że właśnie jak ktoś już zachoruje, to całkowicie że na 200%, na 100% nikogo nie znajdzie, tak? Bo różnie, na szczęście ludzie są różni, tak? Z doświadczenia wiem, że jeden zrozumie, drugi nie. No. Wracając do historii, to poszedłem na ten oddział
lżejszy. Tam byłem 2 miesiące, bo tyle trwało tam właśnie leczenie i tam jest właśnie było postawione nacisk na psychoterapię, na edukację o chorobie. Oczywiście byli lekarze psychiatrzy i też leki były podawane, ale o tyle, ile na oddziale ostrym, to bardzo pilnują, żeby pacjenci wzięli leki. Nie ma takiej możliwości, żeby nie wzięli. Natomiast na tym oddziale lżejszym no jest zaufanie pewne, że pacjent weźmie te leki, jakie dostanie. Wyszedłem ze szpitala, z tego oddziału lżejszego, wróciłem na studia, skończyłem te studia i kolejny epizod był, no ważna rzecz, bo na tym oddziale ostrym dostałem lek przeciwpsychotyczny, czyli ten główny lek, który chroni mnie przed psychozą, który biorę do dzisiaj, który dobrze toleruję, po którym nie jestem senny, także mogę pracować nawet rano. Natomiast wiem, że po tym leku właśnie, co dostałem w 2000 roku, jak studiowałem, no nie byłoby to możliwe, żebym ja pracował. No po prostu ciągle bym spał. Natomiast ten nowy lek, to dostałem w 2007 roku, dobrze toleruję. Właściwie prawie żadnych skutków ubocznych po nim nie mam. Dostałem też na oddziale tym lżejszym lek przeciwdepresyjny, który też biorę do dzisiaj. Właściwie to biorę 4 leki psychotropowe i 1 na to, żeby mi się ręce nie trząsły. No i wróciłem na studia i kolejny epizod był w 2014 roku, już jak pracowałem. Tutaj właściwie tak jak w 2007 roku też miałem, bo u mnie tak to wygląda, że ja zachoruję, ale nie dlatego, że odstawiam leki, choć wiele osób po kryzysie czuje się dobrze, wtedy odstawia leki, bo uważa, że no, skoro czuję się dobrze, to po co mam je brać? Ja nigdy tak w remisji, czyli w stanie bez objawów nigdy nie zrobiłem, nie myślałem. Natomiast u mnie wygląda to w ten sposób, że mimo, że biorę leki, to muszę uważać, bo może mi się zdarzyć zachorować. I wtedy łapie mi takie urojenie, że to jest spisek. Wszyscy spiskują, rodziny, ludzie w pracy przeciwko mnie. Jestem oszukiwany, nie jestem chory i po prostu nie muszę brać tych leków psychotropowych. Odstawiam je, no i wtedy już pogłębia się moja psychoza, tracę krytycyzm. Krytycyzm to jest coś takiego, że chory jeszcze ma świadomość, że źle się czuje, że coś się dzieje z nim, że coś chorobowego. Ja jak stracę krytycyzm, czyli tą świadomość, że choruję, że jestem osobą po kryzysie i muszę brać leki, no to odstawiam leki, psychoza się pogłębia i trafiam do szpitala i tak to zawsze się kończy. W 2014 roku też zachorowałem, mimo że brałem leki, odstawiłem lek, tylko że no, pomimo odstawienia leku nie wpadłem w taką gigantyczną psychozę jak wtedy w 2007 roku, gdzie też odstawiłem lek. Tylko była lekka psychoza. Było coś takiego, że o 3:00 w nocy zadzwoniłem do mojego ojca, który był w innym mieście, bo akurat taką miał pracę. I zadzwoniłem do niego i powiedziałem, że się z nim żegnam. I rzuciłem słuchawką. Po jakimś czasie przyjechał brat w nocy i moja siostra. I brat się zapytał, czy chcę jechać do szpitala. Powiedziałem, że tak. W szpitalu na przyjęciu lekarz powiedział, że nie widzi po mnie choroby. Ja powiedziałem, że źle się czuję i chciałbym zostać w szpitalu. Zostałem przyjęty na oddział ostry i zamknięty i poczułem się bezpiecznie po prostu w szpitalu, tak, że takie bezpieczeństwo poczułem. No ale tutaj byłem krótko, bo po 3 tygodniach, gdzie to jest krótki okres, stwierdziłem, że czuję się na tyle dobrze. Właściwie nie robiono mi w tym szpitalu żadnej rewolucji z lekami. Podano mi te leki, które brałem, tylko żebym je brał. I po 3 tygodniach porozmawiałem z moim lekarzem, że no ja już chciałbym wypis. Lekarz zapytał się tylko kiedy. Ja powiedziałem, że jutro. No i lekarz się zgodził i następnego dnia dostałem wypis ze szpitala.
No i później zacząłem szukać pracy, zacząłem dalej pracować. Taki większy kryzys też miałem w 2022 roku, już jak pracowałem w fundacji. Była taka sytuacja, znaczy ciężko powiedzieć, czy to była psychoza, ale to już było blisko, tak? Bo już różne rzeczy mi się wydawały. No i był w sobotę taki event, gdzie mieliśmy własny namiot jako fundacja. Ja się izolowałem, bo parę metrów za namiotem po prostu paliłem papierosy, bo źle się czułem wśród ludzi, nawet znanych mi. No i ludzie tak podchodzili, moi koleżanki i koledzy, i się pytali, czy wszystko ok. W końcu podszedł prezes, bo z prezesem byliśmy tam, panem Jurkiem, na tym evencie i powiedział, że no widzi, że źle się czuję, jak mi pomóc. Ja powiedziałem, że tylko że mam problemy. On powiedział, że już że mogę iść do domu jak chcę. No i poszedłem. Tego samego dnia to była sobota. Tak sobie myślałem, że chyba czas pójść do lekarza i to dosyć szybko, bo już się robi bardzo źle. Zawsze właśnie rozmawiam wtedy z moją przyjaciółką Luizą, też, która ma taką samą diagnozę jak ja, z którą się znam już 12 lat. Poznaliśmy się na grupie wsparcia dla byłych pacjentów F9, właśnie na tym oddziale, w którym byłem. Ona też na nim była, jako że w innym terminie. No i napisałem do niej na Messengerze, tak sobie rozmawialiśmy, no i powiedziała, że Maciek, no chyba powinieneś pójść do lekarza. No i ja tak sam czułem, że tak powinienem pójść, ale taka wisienka, taka kropka na i to była, że... No i następnego dnia w niedzielę zadzwoniłem na komórkę do pana prezesa i przedstawiłem sytuację, że źle się czuję i potrzebuję wolne. Powiedział, żebym wziął zwolnienie lekarskie. Kolejnego dnia w poniedziałek zadzwoniłem do mojego lekarza, do którego chodzę i przed telefon przedstawiłem, jaka jest sytuacja pokrótce, że potrzebuję pilnie wizyty. Mówiliśmy się tego samego dnia. Na wizycie on mi dał zwolnienie lekarskie. Ja chciałem na tydzień, bo myślałem, że tyle mi wystarczy. On powiedział, że da mi na 3 tygodnie, bo 2 tygodnie temu dzwoniłem i teraz jest gorzej. Podwyższył mi dawkę leku, tego głównego. No i już właściwie ja potrzebowałem też w tym czasie samotności. Bo u mnie jest coś takiego, że ja bardzo biorę w stanie chorobowym, no i nie tylko, ale w chorobowym szczególnie, wszystko do siebie, że w stanie chorobowym jak ktoś coś, znaczy takim stanie, gdzie jeszcze mam krytycyzm, gdzie jeszcze na przykład nie ma urojeń, ale już coś źle jak ludzie rozmawiają między sobą przy mnie na przykład, tak, to wydaje mi się, że to jest jakaś aluzja wobec mojej osoby, że tak naprawdę rozmawiają o mnie i chcą mi dać coś do zrozumienia. I potrzebowałem po prostu wtedy samotności, żeby odciąć te bodźce, które pogłębiały mój stan chorobowy i się wyciszyć, tak? Pobyć w samotności, odciąć te bodźce, które właśnie powodowały pogarszanie się stanu. No i po 3 tygodniach wróciłem do pracy. Pytanie ode mnie, czy pora roku, jaka jest pogoda w danym momencie, ma jakiś wpływ na to, że możesz częściej zachorować lub mniej? Jak myślisz? To jest dobre pytanie, sam się nad tym zastanawiałem, ponieważ bardzo często w zimę chorowałem. Natomiast na co dzień jakoś pogoda, tak? Jakoś na co dzień na mnie to nie wpływa, że jest deszcz. Znaczy, no wiadomo, w jakimś stopniu tak, no wolę jak jest, świeci słońce, jak jest piękna pogoda, tak? Ale to jakoś nie powoduje u mnie depresji czy jakoś obniżenie nastroju. Natomiast ciężko mi odpowiedzieć, czy to wywołuje moją chorobę pora roku, tak?
No, faktem jest, że zarówno jak pierwszy raz zachorowałem, znaczy to też objawy były na jesieni, tak? A pogał było w zimę. W klasie maturalnej też w zimę. No ale na przykład w 2007 roku, wtedy gdzie miałem tą gigantyczną psychozę, to akurat w lato zachorowałem. Ale deszczowe było lato czy słoneczne? To chyba nie ma znaczenia, tak? No, nie ma. Bo u nas lato to przeważnie, znaczy różnie są burze, no, tak jak w Polsce. Różnie to bywa, natomiast nie wiem, czy pora roku ma aż takie znaczenie. Na przykład pogody tak nie odczuwam, wydaje mi się, że na mój nastrój, tak? No dobrze, to teraz to, co ci pomaga. Co mi pomaga w zdrowieniu? No tak jak mówię, dobrze dobrany lekarz, do którego mam zaufanie, który jest dobrym specjalistą, który dobrze dobierze mi leki i no dobrze zareaguje, jak jest kryzys, tak? Na co dzień wygląda to tak, że są wizyty kontrolne. Raz na 2-3 miesiące chodzę do niego, mimo że nic się nie dzieje, tak? Na kontrolę, przypisanie leków, ogólnie wywiad, czy jest wszystko ok. No a jak jest stan zapalny, no to już telefon i od razu trzeba na wizytę, tak jak tutaj wcześniej mówiłem. I trzeba reagować, jakieś kroki poczynić. No, przeważnie jest to podwyższenie dawki, później po zażegnaniu kryzysu można wrócić do podstawowej dawki, jaką brałem wcześniej. Pomaga mi też psychoterapia, to głównie na moje zaburzenia osobowości. Pracujemy nad tym z psychoterapeutką, żeby no, łatwiej mi było żyć, bo czasami naprawdę bardzo źle się czuję, z tym się mierzę na co dzień. Są przypadki, kiedy na przykład spada to na mnie jak grom z jasnego nieba, ani nie ma odpowiedniej pory, czy godziny, i nigdy nie wiem, kiedy to na mnie spadnie. Ktoś coś powie i mi się zaczyna uruchamiać taka lawina, że ludzie, na przykład, których nawet znam parę lat, którzy są na co dzień do mnie no, fajnie nastawieni, tak, lubią mnie i chcą dla mnie dobrze, no to wydaje mi się na przykład, że jak jestem w gronie, na przykład w teatrze kryzys, to zdarzało mi się, nawet im o tym powiedziałem w danym momencie, że czuję i wydaje mi się to, że jakoś jesteście źle do mnie nastawieni, czy coś takiego. No, to jest, czuję się tam bezpiecznie, tam też są osoby po kryzysie jako aktorzy, amatorzy i mogę sobie pozwolić tak, żeby na bieżąco im to powiedzieć, że zrozumieją to. Po prostu walczę z tym, że jak mi się wydaje, że ktoś po prostu, czy grupa jakoś jest nieprzychylnie, czy chce mi jakąś szpilę włożyć, czy zrobić coś przykrego, staram się to weryfikować, tak? Oczywiście nie wszystkie rzeczy da się zweryfikować, ale większość rzeczy, tak w 90%, które mi się właśnie przy takim napadzie paranoi, który trwa około parę godzin, może 3 godziny, okazuje się, że później jakoś przychodzi logika i to się nie sprawdza, tak, na szczęście. Aczkolwiek no, co się wymęczę przez 3 godziny w tym napadzie paranoi, takiego myślenia właśnie, to się czuję źle i też zaburza to w tym momencie moje myślenie, tak. Ciężko wtedy z pamięcią i z skupieniem się. Co mi jeszcze pomaga? Wiedza o chorobie, wiedza o swoim sposobie chorowania, bo do każdego też trzeba podejść indywidualnie, ma indywidualne sposoby chorowania, co się z nim dzieje. Mianowicie też wiedza o swoich objawach zwiastunowych. Objawy zwiastunowe to są takie objawy, kiedy zaczyna pomału coś się dziać, coś się tlić, że choroba zaczyna się nawracać, czyli ta psychoza, że jeszcze tej psychozy nie ma, ale zaczyna się coś niepokojącego dziać. Każdy tak naprawdę ma indywidualne te objawy zwiastunowe. W moim przypadku jest to, że po prostu jestem dysforyczny, czyli po prostu chodzę wkurzony cały dzień. Niezależnie od tego, co się wokół mnie dzieje, jestem wkurzony. No i drugi taki objaw to problemy z koncentracją, czyli na przykład prosta czynność, przepisanie numeru telefonu z urządzenia na papier, zajmuje mi 6 razy dłużej niż w remisji, czyli w stanie bez objawów. No i to są właśnie moje objawy zwiastunowe, które właściwie zawsze mam takie same.
Jak to powiedział mój lekarz, że zawsze choruję tak samo, na szczęście, tak? To jest, bo potrafię wykryć właściwie te objawy i taki kryzys trochę większy zdarza mi się co pół roku. Znaczy nie psychoza, tak? Tylko że coś się zaczyna pomału dziać. Więc jeżeli, oczywiście jak to jest dzień, 2, 3, to nie alarmuję lekarza. Tylko jeżeli to już trwa 1,5 tygodnia, tak, i widzę, że z dnia na dzień jest coraz gorzej, no to wtedy po prostu no już się szybko kontaktuję z lekarzem. Co mi jeszcze pomaga? Na pewno praca, którą bardzo lubię, bo jest różnorodna, różne rzeczy wykonuję i bardzo mi się podoba. Moje hobby, znajomi, przyjaciele, a przeszkadza mi w zdrowieniu na pewno moja rodzina, bo mieszkam z rodzicami. Matka od dziecka, kiedy byłem dzieckiem, już to zachorowała na schizofrenię. Ojciec jest pijącym alkoholikiem. No i właściwie no jest ciężko w domu. Teraz staram się właśnie jakoś załatwić sobie mieszkanie z miasta i po prostu się wyprowadzić. Chociaż nigdy nie mieszkałem samemu. No nie mam żadnego wsparcia ani finansowego, ani psychicznego, czy od strony rodziny. Właściwie tylko tyle, że mam dach nad głową, tak. No tyle, a może aż, no ale więcej żadnego wsparcia nie mam. Wsparcie takie psychiczne mam od przyjaciół i znajomych z teatru, tutaj ludzi z pracy. Właściwie nawet powiedziałam mojej szefowej, że pani doktor, że traktuje ich jak rodzinę, bo tak jest. I z drugiej strony chyba też tak to jest odebrane. Powiedz mi, Maciek, jakie są największe mity na temat schizofrenii, z którymi się spotkałeś? To może zacznę od tego, że taki mit, że te leki przeciwpsychotyczne na przykład, czy psychotropowe, oprócz benzodiazepin, czyli uspokajających, leki uspokajające uzależniają, natomiast mitem jest to, że te leki psychotropowe oprócz tych uspokajających, że one uzależniają, że zmieniają osobowość. Tu taki właśnie jeden lekarz podał przykład, no kawa, tak, czy herbata jest też substancją psychoaktywną, ale czy zmienia naszą osobowość? Tak? No nie. Także to nie jest tak, że właśnie, że one uzależniają, czy zmieniają osobowość jakoś. One po prostu chronią, tak? Drugim takim mitem jest, jeśli chodzi o to, żeby nie pytać kogoś, czy chce, jeżeli widzimy tak, że coś się dzieje, że ktoś płacze i mówi, że chce skończyć ze swoim życiem, czy nawet mówi, że już ma dosyć, to żeby nie pytać, czy chce popełnić samobójstwo, tak? Że to wtedy mu podsunie taki pomysł, że a może to jest pomysł, żeby jednak to zrobić. Nie, to tak nie działa. To może nawet komuś uratować życie, tak? Zapytanie, czy po prostu chcesz popełnić samobójstwo, czy masz jakiś plan już na to i jeżeli widzimy, że z kimś jest bardzo źle, tak? Inne fakty i mity, to takimi mitami jest też, że osoby po kryzysie no to już nie nadają się do niczego, tak? Że najprostszą pracę można im tylko dawać, czyli na przykład sprzątanie i że na przykład nie mogą mieć dzieci. Jest coś takiego, że można tak poprowadzić nawet kobietę, która jest w ciąży i która wcześniej brała psychotropy, żeby to dziecko się urodziło i było względnie zdrowe. Co jeszcze? No leki psychotropowe nie działają też od razu, tak? To jednak trzeba poczekać, jak się weźmie, po jakimś czasie zaczynają działać. Tak samo leki, no ogólnie rzecz biorąc, lek przeciwpsychotyczny czy lek przeciwdepresyjny, potrzeba czasu, żeby on zaczął działać.
Psychoterapia też jest ważna. Właściwie mówimy, że tutaj taki element, są 3 elementy do zdrowienia pacjenta, czyli psychoterapia, farmakologia, czyli leczenie lekami i wsparcie środowiskowe. Są to 3 takie elementy. Ja po sobie wiem, że jak jest źle się czuję, najlepiej działają metody psychologiczne i też farmakologiczne. To jedno z drugim jako naocznie połączone. Co chciałbyś powiedzieć osobom, które się boją ludzi ze schizofrenią? Chciałbym powiedzieć, że nie ma się czego bać, bo te osoby nie są zagrożeniem dla otoczenia, szczególnie jak są w remisji. Prędzej one sobie coś zrobią niż komuś innemu. No i tyle chyba. I no. tyle. A co chciałbyś powiedzieć osobom, które właśnie się dowiedziały, że zachorowały na schizofrenię? To znaczy, że to po pierwsze, że to nie musi być wyrok, tak? Że to już jest koniec życia, że już nic dobrego mnie nie czeka, że właściwie wszystko co dobre to było przed zachorowaniem, a teraz to już tylko dożycie do końca życia i takie wegetacja i już z tym nie mogę zrobić. No bo ja na przykład jak zachorowałem te 25-26 lat temu, to no teraz dzięki temu, że przeszedłem długą drogę, no to mogę szkolić innych ludzi właściwie, którzy, no bo społeczeństwo właściwie no, wie niewiele albo nic nie wie o chorobach psychicznych, jak sobie radzić w kryzysie. I można zrobić dużo dobrego i to nie jest koniec świata. Oczywiście zaczynają się problemy po zachorowaniu pewne, każdy pewnie indywidualnie, których wcześniej nie było i którym po prostu nauczyć się sobie radzić i nauczyć się z tym żyć. No bo dochodzą nowe problemy. A co byś powiedział rodzicom dziecka, które zachorowało? Powiedziałbym tak, żeby traktować takie dziecko podmiotowo, a nie przedmiotowo i na pewno to zależy w jakim wieku też jest dziecko, tak? Ale na przykład jeżeli to młody człowiek, bo najczęściej jeśli chodzi o mężczyzn, to w młodym wieku zachorowują. Żeby słuchać też co on by chciał, tak? No, co by chciał zrobić, gdzie pracować, jeżeli chce pracować, a nie tylko narzucać i spisywać na stratę, tak jak no, niestety mój ojciec stwierdził, że bo zaczęło się między nami psuć na studiach. Kiedy ja chciałem skończyć studia, on chciał, żebym poszedł do pracy, ale uważał, że się już nadaje się tylko, żeby być no nie wiem, recepcjonistą czy cieciem i nic więcej już nie potrafię. No jak się okazało, pracuję w fundacji, uczę się programowania, piszę własny komunikator. Także, ale walczyłem o to samemu, a jeśli chodzi o dzieci, no jeżeli dziecko na przykład no nie widzi sensu w życiu i się jest załamane tym, że zachorowało, to żeby na przykład jakoś spróbować znaleźć jakąś organizację, która zrzesza właśnie, czy działa jakoś, na przykład tak jak nasza fundacja, w której pracują osoby po kryzysie, wolontariuszami są osoby zdrowe, edukatorami osoby po kryzysie. Edukatorzy to są wolontariusze, którzy szkolą, tak? Którzy też są po kryzysie. No i jesteśmy tutaj jak jedna rodzina. I takiej osobie młodej, żeby zobaczyła też, miała kontakt właśnie z innymi osobami z podobnymi problemami. Szczególnie mogłaby się dowiedzieć od osób, które mają dłuższy staż chorowania, jak sobie radzić, tak? Cenne uwagi, jak nauczyć się żyć z tą chorobą. No, można się nauczyć i można całkiem dobrze funkcjonować, tak?
A są jakieś statystyki, czy w ogóle znasz statystyki, ile osób choruje w Polsce na schizofrenię? Na schizofrenię około 1% społeczeństwa. I to jest na całym świecie, czy jest Myślę, że też na całym świecie taki jest zakres, tak? Bo to, i to naprawdę choroba może, tu nie ma też takiego jakiegoś rozróżnienia zawodowego, czy jedni po takim zawodzie, czy inni po innym. To naprawdę szereg spektrum całego społeczeństwa, każdego może naprawdę to spotkać, tak? Maciek, co Ciebie trzyma przy nadziei i motywuje do działania? Co mnie trzyma przy nadziei? No taka myśl, że nie zawsze tak musi być. Zresztą jeden lekarz mi powiedział, tak mówiłem, że jest źle. No właściwie uważam, że mam bardzo dużo nadziei, że mogę przetrwać w tym domu, w którym mieszkam, gdzie naprawdę czasami jest hardkorowo. Uważam też, że nadzieja jest najważniejszą rzeczą w psychice człowieka, bo gdy ona jest, a jest bardzo źle, no to jakieś takie wszystkie gromy z nieba jesteśmy w stanie przeżyć, jak jest nadzieja. Natomiast gdy tracimy nadzieję, no to już lecimy w przepaść i wtedy przynajmniej ze mną takie, że no jest wtedy bardzo źle. Co mnie trzyma przy nadziei? No, na pewno ta praca, w której pracuję. Jestem wdzięczny, że ją mam. Dobrzy ludzie, którzy mnie otaczają. Mówię ci poza domem. No jakaś taka wewnętrzna siła też, tak? Że jednak pomimo tego, bo jak patrzyłem mój świat wewnętrzny, czyli to, co mam w głowie, no to często jest straszne bagno i ciężko z tym wytrzymać. Jakie rzeczy mi się dzieją w głowie, to no, nie zawsze, tak? Nie wcale, nie cały czas, ale bardzo często te właśnie ksowności, czyli branie do siebie, że ktoś coś powiedział, czy to chce mi bić w pile, ja od razu gorzej się czuję, czy zła interpretacja, czy jakieś podejrzenia. No ale też miałem moje hobby, jakieś cele, tak? Ważne, szczególnie wyznaczam sobie cele, marzenia, jakie chcę, no marzenia mnie na przykład też trzymają przy nadziei, tak? Lubię sobie pomarzyć, nawet czasami taką chwilę marzenia sobie zrobić, co bym chciał robić. Tak było przed tym, jak trafiłem do fundacji, jak skończyłem z pracami takimi na wolnym rynku, to mojej właśnie koleżance Luizie, przyjaciółce powiedziałem, tak marzyłem sobie i takiej luźno powiedziałem, co ja bym chciał robić, że chciałbym szkolić ludzi odnośnie tej choroby. Wyobrażałem sobie, że właśnie daję wykład na przykład gdzieś. No i ona mi powiedziała, Maciek, słuchaj, jest taka fundacja F. i ona się tym zajmuje. No ja poszedłem na spotkanie właśnie edukatorów. No i spodobało mi się, zacząłem chodzić wolontaryjnie. No i po jakimś czasie też marzyłem, żeby zostać zatrudnionym w fundacji, to się spełniło. Do tego doszedł jeszcze teatr, bo moja reżyserka, wraz z reżyserem, ale reżyserka była byłą pracowniczką fundacji, też byłą edukatorką, czy nadal jest, ale na razie się nie udziela. No i takie myślę, że przy nadziei też no te cele, tak, że wyznaczam sobie, pewne cele się realizują, wyznaczam nowe, krótkoterminowe, długoterminowe, kim chcę być za rok, za 2, za 10 lat. Tak długoterminowo to chciałbym mieć właśnie 2 prace. Praca w fundacji i praca na przykład jako programista czy backendowiec. Uczę się programowania. Tutaj od początku tego roku tworzę własny komunikator czat. Już jest na ukończeniu. Pracowałem swego czasu przez pewien okres jako informatyk w firmie pewnej. No i uczyć się, tak. Chciałem zdobywać nowe umiejętności, rozwijać się. No i myślę, że tyle. I taki na koniec przekaz dla ludzi, jakbyś mógł dać. No na koniec to chciałem też tutaj pozdrowić i podziękować gorąco
Luizie, mojej przyjaciółce, właśnie co mówiłem, bez niej nie byłoby tego wywiadu i innych wywiadów, po prostu nie trafiłbym do fundacji, nie trafiłbym do teatru. Tych rzeczy pewnie by nie było, raczej na pewno. Także chciałem jej gorąco, Luiza, dzięki wielkie. Chciałem też podziękować Robertowi. To przez pewien okres pracowałem u niego w firmie IT. I dzięki niemu pokazał mi technologię, nauczyłem się. No, po prostu duży skok zrobiłem, mimo że tam długo nie pracowałem, ale taki duży skok technologiczny. Po prostu w krótkim czasie pokazał mi oprogramowanie, co można zrobić, chociaż jeszcze wtedy tego nie rozumiałem, tak? Natomiast pokazał mi różne, tak jak mówię, no, technologie, tak? Dużo czasu mi poświęcił, no jestem mu za to wdzięczny, tak? Teraz już sam się uczę, no ale podam jak na niego trafiłem, to trochę tak filmował, bo on obejrzał mu pierwszy wywiad, no i zadzwonił do mojego szefa fundacji, że chciałby mnie zatrudnić. Ja na początku nie uwierzyłem, myślałem, że sobie szef po prostu żarty ze mnie robi, tak? No po prostu nie uwierzyłem zwyczajnie, że to jest jakieś, takie niemożliwe. No i później się spotkałem z tym szefem, najpierw do niego zadzwoniłem, no i przez pewien okres u niego pracowałem. No i także bardzo Ci dziękuję, Robert, za poświęcony czas i za to, że się wiele nauczyłem od Ciebie. Także wielkie dzięki. A co dla ludzi, to taki przekaz, jak ktoś pierwszy raz szczególnie zachoruje, że to nie musi być wyrok. No i pierwsze, co zrobić na etapie zdrowienia, to zaakceptować chorobę, tak? Że trzeba brać przeważnie, w 99% trzeba brać leki. Ten lek od razu może, nie znam osoby też, która miała pierwszy lek trafiony, tak? Mogą być skutki uboczne, ale to nie odstawiać leków, tylko informować o tym lekarza, że źle się czujemy po jakimś leku, coś nam się dzieje. Wtedy lekarz decyduje, tak? Czy zmniejsza dawkę, czy zmienia na innych lek, ale rozmawiać z lekarzem, nie odstawiać leków samowolnie. Co jeszcze? Wyznaczać sobie cele, oczywiście realne, tak? Czy to zawodowe, czy prywatne, ale niech one będą ambitne, tak? Trudne do zrealizowania, ale realne i ambitne. No i tak na koniec, no, że nauczyć się żyć z tą chorobą, bo można normalnie funkcjonować, prawda, robić fajne rzeczy, pracować, również w pracy, którą się lubi. I że to mimo tych przeszkód czy takich objawów czy problemów, jakie były ze zdrowiem, jakich wcześniej nie było przed zachorowaniem, no, przy doborze dobrych leków, mając dobrego lekarza i psychoterapeutkę czy psychoterapeutę, no można normalnie funkcjonować i naprawdę żyć satysfakcjonująco, być nawet w związkach czy mieć dzieci, tak. No i tyle, dziękuję. Dziękuję bardzo, Maćku, za poświęcony mi czas. Fundację ja podlinkuję w opisach i wszystkie osoby, które by chciały się czegoś więcej dowiedzieć, pisać komentarze, nie krępować się. Jak trzeba będzie, to i Maciek da swój kontakt. Osobiście można się skontaktować z Maćkiem. Także dzięki, życzę zdrowia, tyle. Dzięki. Everything's gonna